Shalom shalom, izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rihabwe icubahiro. Ikiganiro ni ubuzima buhindutse, mukaba muri kumwe na Niyera Diva. Tugiye gusangira ijambo rivuga ngo imbohe ya Kristo. Turasoma mu cete Paulo yandikiye Abaroma igice caho ca 6 umurongo wa 6. Havuga ngo kandi tumenye iki, yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'icaha uhinduke ubusa, ntitwame tujakara icaha. Haleluya. Iyo tuvuze imbohe n'umuntu yugaraniwe ahantu atamwidegemvyo yo gukora ico ashatse afise. Igihe Imana yarema umuntu wa mbere, yamuremye afise ubwiza bwinshi, afise n'ubushobozi bwo kunesha icitwa icaha cose. Ariko umuntu amaze gucumura, bwa bwiza bwose bwamuvuyeko, wa mubiri wiwe uhinduka umubiri w'icaha. Nico gituma ijambo ry'Imana mu Baroma igice ca 3 umurongo wa 23 hacavuga ngo bose bakoze ivyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Ibi bisigura yuko abantu bose twabayeho inyuma y'umuntu wa mbere, twabayeho twambaye imibiri y'icaha itatwemerera gushikira ukugororoka. Icazanye Yesu Kristo mw'isi rero niki? Yesu Kristo yaje kugira ngo anagure ico twari twaratakaje, asubire akigire kizima, hanyuma wa mubiri w'icaha twisanze twambaye kubw'icaha c'umuntu wa mbere uhinduke ubusa, maze tubone ingene dushikira ukugororoka. Aho ijambo ry'Imana rica ribitomora neza, usomye mu cete ca 2 Paulo yandikiye Abikorinto igice caho ca 5 umurongo wa 17, naho atubwira ngo nuko rero iyo umuntu wese ari muri Kristo Yesu abacitse icaremwe gisha, ivya kera biba bihise, byose biba bibaye bishasha. Vyumvikana yuko bwa buzima twari twaratakaje duca dusubira kuburonka, hanyuma wa mubiri w'icaha twari twambaye uca udukugwako, maze tugaca dusubira gushikira bwa bwiza na wa mubiri unesha icaha twari twaratakaje. Mugabo tuvyumvikane neza yuko ijambo ritubwiye ngo nuko rero umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu, vyumvikana yuko uku kunesha nta handi tukuronkera, n'uyu mubiri unesha icaha n'ubu bwiza butaboneka handi, nta handi hantu tuburonkera atari muri Kristo Yesu. Nico gituma Yohana aca vyandika mu cete ciwe ca mbere igice ca 5 ku murongo waho wa 4 avuga ngo kuko icavyawe n'Imana cose kinesha isi. Iyo niyo ntsinzi yacu, yatsinze isi n'ukwizera kwacu. Kristo Yesu rero ni ikibanza duhingurirwamwo tukambugwa imibiri itsindwa n'icaha. Kristo Yesu rero niwe bushobozi. Iyo rero turi muri Kristo Yesu, dufise itegeko ryo kunesha isi canke icaha. Usomye mu cete ca mbere ca Yohana igice caho ca 2 umurongo wa 6 havuga ngo uvuga ko ahora muri we akwiye nawe kugenda nk'uko uwo yagenda. Twibukanye yuko imbohe n'umuntu abohewe ahantu atamwidegemvyo wo gukora ico ashatse afise. Ico Imana igomba kuri twebwe ni giki? Imana igomba yuko twizera Kristo Yesu, tukamwakira nk'umwami n'umukiza mu buzima bwacu. Igikurikira, iyo umuntu amaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe, uyaba ahindutse imbohe iri muri Kristo Yesu. Ko twabisomye yuko ivya kera byose biba bihise, byose biba bihindutse bishasha. No kuvuga yuko abatanga ubuzima bushasha bw'imbohe yo muri Kristo Yesu. Ibi bisigura yuko atamwidegemvyo aba gifise wo gukora ivyo yishakiye. Ngibi rero ibiranga umuntu yacitse imbohe muri Kristo Yesu. Paulo yavyanditse mu cete ciwe ca mbere c'Abikorinto igice caho ca 6 umurongo wa 12 yanditse avuga ngo vyose ndavyemererwa, ariko si vyose bingirira ikimazi. Vyose ndavyemererwa, ariko sinzoganzwa n'ikintu na kimwe. Haleluya. Ibi bisigura ngo hari ibintu vyinshi imibiri yacu dusaba kandi bisosera umubiri, nivyo kandi usanga tuvyemerewe, nivyo mugabo abantu turi imbohe zo muri Kristo Yesu. Twebwe abo Kristo Yesu yacunguye akatwambura ya mibiri iganjwe n'icaha, ivy'imibiri yacu byose dusaba si byose tubwirizwa gukora,
ariko ngiki icyo abana b'Imana duhamagarirwa gukora, icyo Imana itugombako, icyo Kristo atwiteze ko. Pawulo niwe yacanditse mu cete yandikiye Tito igice cyaho cya 2 umurongo wa 14, yanditse avuga ngo yatwiguze kugira ngo aducungure adukure kw'ibyo twagabitanije byose, kandi yihumanurire ubwoko ngo babe icibare ciwe, bagwane ishaka ry'ibikorwa vyiza. Imana yifuza yuko ibikorwa vyiza aba ari byo dukora. Ibikorwa vyiza ni ibi, ni igikorwa cyose gihesha Data wa twese icubahiro. Wewe muntu wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, umenye yuko wahindutse imbohe ya Kristo, udakwiye kubaho nk'uko ushaka. Nta mwidegemvyo wo gukora ibikorwa wifuza ufise, ariko icyo Imana ikugomba ko ngiki, iragomba yuko ugwana ishaka ryo gukora ibikorwa vyiza, ibikorwa byose bihesha Imana icubahiro. Woba utarakira Yesu Kristo mwami n'umukiza mu buzima bwawe, umubiri wawe ukiganjwe n'icaha, nimba wifuza ko twagufasha, twandikire ubutumwa bugufi cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri iyi nimero 69 369 413. Umwami Imana abahezagire mwebwe mwese mwaduteze amatwi. Turashobora gusenga isengesho ryo kurangiza. Kristo ndagushimiye ko uri Imana nziza, watwiguze kugira ngo utwambure umubiri uganjwe n'icaha, uduheshe ubugingo budashira, uduhindukire ubushobozi, utwigishe kunesha nk'uko twahamagariwe kunesha turi muri wewe. Ikibagoye ubashoboze ga Mwami Yesu Kristo, twese hamubandanye kutugirira ubuntu kuko uri Imana nziza. Mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu, amen.